Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz Bu afta programmasını seyir etesiñiz. Bir afta devamında olıp keçken yañılıqlar, haber ve adiseler bizim bugünki programmamızda. Rusiye Federatsiyasınen beraber çalışmaq, Rusiye Federatsiyasınıñ qanunları esasında Qırımda faaliyet köstermek meselesi, elbette, bizler içün çoq mürekkeptir. Mürekkeptir, çünki bir çoq meselelerni çezmek, vatandaşlıq olsun, bunen beraber resmiy vesiqalarnı olsun, umumen yerlerde çalışuv kibi meseleler, elbette, bazı bir manialarnen bağlıdır. Qarasuvbazar rayonı, yani Qarasuvbazar ve Başqırtistan arasındaki olıp keçken bağlar ep kenişlemekte. Olardan ne bekleymiz, bizim cemaatçılığımız, bizim toplumımız Başqırtistannen olacaq çalışmalarğa nasıl qıymet kese? İşte, bu aqta sizlerge malüm olğanı kibi, aftanıñ içerisinde Başqırtistandan resmiy eyyet kelgen edi. Bu eyyetke yolbaşçılıq etken Başqırtistan Respublikasınıñ prezidenti mahsus körüşüvler ötkerdi. Em Qarasuvbazar rayon memuriyetinde, em de Qırım ükümetiniñ yolbaşçılarınen beraber. Onıñ izaatları bar, keliñiz diñleyik. Respublika Başkortostan moşnıy, silnıy region Rossiyskoy Federatsii. I vse, çto u nas est, mı napravim na to, çtoby ulutşit blagopoluçiye i podnyat ekonomiku, v tom çisle našego podşefnogo rayona Belogorskogo. I mı budem rabotat sistemno. Studiyamızğa kelgen malümatqa köre, bugün Qarasuvbazarğa endi yardım olaraq, gumanitar yardım olaraq Başqırtistandan büyükten-büyük mahsus eşyalar kelgen. Bu eşyalarnıñ içerisinde mektep avtobusları, bunen beraber tibbiyet saası içün mahsus arabalar, bunen beraber mektepliler içün mahsus donatma, eşyalar, bilgisayarlar, sınıf odaları ve bunı da aytmağa isteyim ki, mahsus cenk iştirakçileri içün de ayrı-ayrı destek kösterüv maqsadında yardımlar belgilengen. İşte, olarnıñ nasıl taqsim etilecegi, bular nasıl çalıştırılacağı ve Qarasuvbazar civarında yaşağan insanlar bunen nasıl faydalanacağı aqqında biz sizlerni ilerideki yayınlarımızda haberdar etip turarmız. Lâkin eñ esası şunı aytmağa isteyim, yerli cemaatçılıq toplumımız bu kibi meselelerde çette qalmamaq kerek. Çünki yerli akimiyet bazı bir meselelerniñ özleri menfaatında, yani bizim vatandaşlarımıznıñ issesi olmayıp çezmege isteyler. Bazı bir yerlerde ise biz bundan bazı öz areketlerimiznen, öz munasebetimiznen özümizni celp etmek kerekmiz. Ve biz bu meselelerge kirişmesek, demek olar bizden çette çezilecektir. Qıymetli teleseyirciler, bizim halqımız bu yıl facialı 70 yıllıq, yani sürgünlikniñ 70 yıllığını qayd etecek. Lâkin çoq yazıq ki, taqdir öyle oldı ki, bizim vatandaşlarımız çoqusı daa Özbekistanda yaşaylar. Özbekistanda olar Vatan asretliginen beraber ümüt, işançnen beraber bulunalar. Bu müitte bizim studiyamızda Özbekistandan kelgen ve Özbekistanda qırımtatarlar toplumını, yani medeniyet merkeziniñ reisi olğan Nusret bey Cemilevni davet ettik. Nusret bey, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Nusret bey bizim programmamızda sıq-sıq olmasa da, er alda er vaqıt eñ esas bizim halqımıznıñ, Özbekistanda yaşağan halqımıznıñ kergin meselelerinen beraber kele. Nusret bey, işte, şimdiki vaziyet nasıl Özbekistanda? Bu, birinciden, men Özbekistanda yaşağan vatandaşlardan sizden büyükten-büyük balaban selâm akeldim. Sağ oluñız. Anda yaşağan, şimdi bu künlerde öyle vaziyetke qalğan anda vatandaşlar bek qasevetlene, nasıl mında vaziyet çezilir eken dep. Çünki başqa ükümet olayatır. Alla qısmet etse, belki mında yaşağan vatandaşlarğa yengillik olar. No, bilesizmi, onı ruslar aytqandan, nu, Alla bersin. Anda yaşağan vatandaşlar isteyler mında köçmege. No, şimdi bu vaqıtlarda nasıl olar dep tüşünip, qasevetlenip yüreler. No, er alda istegenleri köçerler, Kelirler, taparlar yolun. Mında yaşağan vatandaşlar öz-özlerini, soy-sopların yahşı etip küzetip alıp, yardım yapsalar, yahşı olar edi. Men şu köçmek içün, andan bu tarafqa köçürmek içün adamlarğa er daim anda aytaman. İmkânı bar soyu köçsin, imkânı bar soyu özüne çaresini körip mında Vetanğa qaytsın. Nusret bey, bu köçmek içün anda Özbekistan yolbaşçıları, işte Ukraina yolbaşçılarınen beraber nasıl bir añlaşmalar, işte şimdi endi Rusiyenen beraber bazı bir meselelerni çezmege sırası kelecek. Siz bu yönelişteki çalışmalar neden ibaret? Bilesizmi, Özbekistandan kimse de bizni quvmay. Olar da aytalar, i biz sizni quvmaymız, yaşañız, sizge er usloviya, er neler bar. Bizim tarihiy vatanımız bar, biz E, bizim vatanımız bar. Şunıñ içün nasıl andan çoqça mında köçse, mında toplaşsa, mında balalar doğulansa, doğulsa, hatâ bı bir Üçünci adam mında tatar, qırım tatarı olsa, belkim bizim Millet artmaq kerek, elbet. Artmaq kerek, i bizim belkim vaziyetimiz çezilir edi deymen. Bizim Vetanımız bizge qaytar dedim. A şimdi bu alda bile nasıl olar, no, er alda oğa Nadeyemsâ degende. Ebet, men aytmaq isteyim, mına şimdiki vaqıtte siz nasıl maqsatnen keldiñiz, siziñ çalışmalarıñız neden ibaret? Men mında keldim, mına anda Özbekistanda yaşağan vetandaşlardan muracaat bizim Milliy Meclisimizniñ reisine Refat Çubarovğa al keldim, oman körüşmege isteyim. İ şu muracaatnı oña sözden de aytıp berip, kâğıtnen berip, şu imkânda Turamız işte. Alla qısmet etse, körüşerik, o nelerin, suallerin Refat beyge, Mustafağa bererim. Onman laf eterim olarman. I Belkim, bu bizim vatandaşlarımıznı, Özbekistanda qalğan vatandaşlarımıznı ve başqa yerlerde qalğan insanlarnı işte o seviyede, demek, Ukraina, Özbekistan prezidenti, Rusiye prezidenti, Qırım yolbaşçıları, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçılarınen beraber yañı bir seviyede, halqara seviyede ötkerilip, onı çezüv yollarını belgilemek kerek olacaq. Bu, bilesiñiz, öyle büyük adamlardan, o padşalarman ne tapsaq, yahşı olar edi, demek. Çünki episi olardan Zavisit ibaret de. Olar bizge doğru başta yahşı baqsa, belki bizim şu nelerimiz, suallerimiz çezilir edi demek. No, er alda oğa ne nadeyatsa demek, özlerimiz bu özümizniñ vaziyetimiz körmek kerekmiz. Qıymetli teleseyirciler, Nusret beynen beraber bu hususta laqırdı eter ekenmiz, Nusret beyniñ tekliflerinden biri bu oldı. Elbette, vatandaşlarımız Özbekistanda yaşağan insanlarnı, tuvğanları, soy-aqrabaları, yaqınları, dostları endi Qırımda bulunalar. Keliñiz, öyle bir tedbir yapayıq ki, bu insanlarğa yardım eteyik, yolğa çıqmağa, köçmege, topraq almağa, evniñ temelini qoymağa Uzbekistanda beklep oturmasınlar, olar kelsinler. Bizler ise olarnıñ kelgenine imkân ve çareler yaratayıq. Bizim programmamızda bugün Uzbekistanda yaşağan bizim toplumımıznıñ yolbaşçılısı olğan Nusret bey Cemilev oldı. Programmamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Sağ oluñ siz de. Tatarstan paytahtı Kazanda bu künleri Qırımdan ketken Qırımtatar Milliy Meclisi ve ükümet yolbaşçılarınen beraber mahsus eyyet buluna. Otuzdan ziyade vatandaşlarımız bu eyyet arasında em siyasetçiler, em alimler, tedqiqatçılar, iş adamları, biznes adamlarınen beraber bu körüşüvler de iştirak eteler. Kazanda ve onıñ etrafında Tatarstandaki çeşit saalarda ticaret, köy ziraatçılığı, ilim, fen, televideniye, sanaat, medeniyet, urf-adet kibi bütün bu yönelişlerde mahsus tedbirler keçirile. Bu tedbirlerde bizim vatandaşlarımız iştirak eteler. İleride yapılacaq işler boyunca siz körip oturasız, yapılacaq işler esasında iş birligi, qardaşlıq ve dostluq çerçivesinde yapılacaq işlerni biz sizlernen ilerideki yayınlarımızda da taqip etecemiz ve ögrenecemiz. В рамках мероприятия «Казань. Столица тюркского мира-2014» приглашенные в столицу Татарстана представители Меджлиса, вице-премьер Крыма и председатель Рескома по межнациональным отношениям встретились с президентом республики Рустамом Миннихановым. В ходе общения президент Татарстана подчеркнул, что Меджлису необходимо воспользоваться моментом, когда крымско-татарский вопрос является актуальным для российского правительства. Акцент Минниханов сделал на том, что пока есть интерес к крымским татарам, Меджлис должен ускорить шаги, направленные на выработку своих позиций в отношении интеграции крымско-татарского народа в российское общество. Со своей стороны он обещал содействие, но в рамках возможностей. Мы должны думать не о себе, а о своем народе. Что будет для нашего народа, что мы можем сделать. Я думаю, что многие вещи надо трезво оценить. Что происходит, какие дальше процессы будут. И в этой части у нас опыта больше. Мы вошли в новую историю. Мы считаем, что начало 90-х годов — это новый Татарстан, что с нами были и как мы формировались. Очень были неспокойные годы, даже, может быть, намного острее, чем у вас. На самом деле это было так. Но мы сумели нашу силу мысли положить в мирное русло. Мы не допустили конфликта, и мы работали над тем, чтобы сохранить свой язык, свою культуру, поставить свою экономику. Процесс, который происходит в Крыму, он очень быстрый. И я не критикую тех людей, которые придерживаются другой позиции. Потому что все произошло очень быстро, и, наверное, кто-то еще не до конца осознал и не понял, что происходит, и как-то стоит на своих позициях. Но время идет, процессы идут. Поэтому, на мой взгляд, в интересах крымско-татарского народа надо эти процессы задействовать в интересы вашего народа. Меджлис, в свою очередь, заявил о необходимости в первую очередь реализации права крымских татар на самоопределение. Гости из Крыма объяснили, казанские татары имеют статус коренного народа и национально-территориальную автономию. Именно это дает им право на реализацию своих прав. Мы, в принципе, увидели понимание этого вопроса. Другое дело, что мы постарались объяснить, что от нас сегодня требуют в очень короткие сроки принимать важные стратегические решения. И мы постарались объяснить, что те изменения, которые происходят в Крыму, воспринимаются по-разному, и поэтому бежать очень быстро мы не можем. И сказали, что мы будем торопиться не спеша. То есть мы должны найти ту золотую середину, когда мы как руководство, как представительный орган смогли бы реализовать те задачи, которые на нас возложены, но вместе с тем мы должны позволить нашим соотечественникам как минимум воспринять те изменения, которые происходят сегодня в Крыму. Итогом встречи стало обоюдное решение о необходимости таких встреч для выбора общей позиции. Но уже сегодня утром делегация Меджлиса, вице-премьер Крыма и председатель Рескома по межнациональным отношениям приняли участие в возложении цветов к памятнику Габдуллы Тукая. Присутствие гостей из Крыма вызвало живой интерес в Казани. Визит делегации Меджлиса крымско-татарского народа в Татарстан продлится еще на несколько дней, в течение которых они примут участие еще в нескольких мероприятиях. Зарина Вапова, Риза Вели, Асан Иминов. Специально из Казани. Halqımız Qırımğa, vatanğa avdet olıp başlağan soñ öyle oldı. Taqdir bizlerni epimizni qurucı yaptı. Kimse yertolelerden, kimse çadırlardan çıqıp yavaş-yavaş öz evlerini tiklediler. Qurdılar. Umumen daa quramız. Qurucı millet oldıq. Lâkin evlerimizni işke teslim etmek içün, evlerimizni akt boyunca, qanun boyunca olarnı ükümetke teslim etip ve kerekli vesiqalarnı almaq içün ne yapmaq kerek? İşte bu hususta biz sizlernen defalarca laqırdı etken edik. Bizler Qırımda, yani Ukraina qanunları esasında yapa edik. Lâkin Rusiye qanunları neden ibaret? Rusiye qanunları bizge nasıl şartlar qoyacaq? Bu qanunlar esasında bizler öz evlerimizni, öz qurğan qurucılıqlarımıznı teslim etmek ve işke kirsetmek içün ne yapmaq kerekmiz? İşte bu munasebetnen biz bugün studiyamızğa Eldar bey İbraimovnı, Krım Konsalting Tsentr de çalışqan vatandaşımıznı davet ettik. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Rasskajите, пожалуйста, вот о тех особенностях, которые связаны с российской, российским законодательством строительным и строительными нормами. Да, мы сейчас переживаем определенный переходный период, и данный переходный период очень как бы может сильно ударить по строительному бизнесу Крыма, а также может дать и новые возможности для, строитель, для строителей нашего Крыма. Под строителями мы подразумеваем и строителей, и проектировщиков, и заказчиков строительной отрасли. Поэтому это касается, этот вопрос касается всех. Так как мы входим в российский рынок строительства, мы должны знать правила строительного бизнеса России. И одним из существенных правил, которые отличий на российском рынке, является то, что в России нет сертификации строительного, строительного бизнеса и нет лицензирования. Там есть такое все, положение. Все это было в Укра... согласно законам Украины, то есть наши строители да. пользовались этими, получали лицензию, получали допуск, то есть они все это э, как бы регулировали и внедряли. Хочу сказать, что в России этого нет. В России этого нет. Но вот в этих целях что-то будет делаться в Крыму для того, чтобы об этом разъяснить, рассказать, показать? На полуострове Крым, в городе Севастополе могут быть созданы свои собственные саморегулируемые организации. Но этот процесс длительный, и для выполнения всех требований, которые существуют, потребуется не менее полугода. Вхождение в рынок происходило, может быть, параллельными путями. Создавалась и новые саморегулируемые организации полуострова Крым и Севастополя, и одновременно дать возможность организациям, если это им необходимо в ускоренном режиме в течение нескольких дней, то дать им возможность вступить в саморегулируемые организации, которые откроют здесь филиалы. На прошлой неделе приезжала делегация Госстроя Российской Федерации, встречалась с нашим профильным министерством. И по результатам данной, данных совещаний было принято решение 22 числа в Союзе Национальной академии природоохранного курортного строительства провести конференцию. Угу. Данную конференцию будет проводить председатель Союза строителей Яковлев. Также будет участвовать Национальное объединение строителей, проектировщиков, изыскателей. Также в конференции примут участие ведущие специалисты Российской Федерации по вопросам государственной контрактной системы и ценообразования в строительстве. Угу. Приглашают на эту конференцию наше профильное министерство, но также все желающие принять участие в данной конференции могут прийти, предварительно зарегистрироваться. Все вопросы, поставленные, на все вопросы будут отвечены, найдутся ответы. И, кроме того, на прошлой неделе при встречах было задано очень много вопросов, которые тревожат наших соотечественников mm-hmm. в этой отрасли. И на данные вопросы они уже подготовились, и будут ответы. Воспользовавшись случаем, хотелось бы пригласить на эту конференцию всех, кому не безразлична наша строительная отрасль. Данная конференция пройдет в Академии природоохранного курортного строительства 22 числа в 11.30. Начнется регистрация, поэтому все желающие принять участие, милости просим. Sağ oluñız. Kelgeniñiz içün sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Elbet, ömürde öyle ola. Eger biz ömür devamında yaşamaq, ögrenmek, areket etmek istesek, demek bu qanunnıñ, yani bu devletniñ qanun-qaideleri esasında yaşamaq borclumız. Bunıñ içün ne yapmaq kerek, aceba? Sizlerge malüm olğanı kibi, soñğı vaqıtları, qısqa zaman içerisinde, umumen tasil saasında olıp keçken bu reforma deymiz, o deñişmelikler, elbet, Rusiye qanun-qaidesi esasında tizilmekte. Olar nasıl çalışa? Olarnı ömürge keçirmek içün neler yapmaq kerek? Biz bu maqsatta bugün studiyamızğa mahsus bu yönelişte çalışqan ve devamlı mahsus leyhalar etrafında çalışmalarnı azırlegen filologiya ilimleri namzeti, dotsent Lemara oca Selendilini davet ettik. Lemara oca belli bir vaqıt, devamlı vaqıt içerisinde ve tünevünki künge qadar Tasil nazirligi nazirliginde. Tasil naziriniñ muavini vazifesinde çalışa edi. Şu anda da şimdi bizim studiyamızğa teşrif buyurdı. Hoş keldiñiz, ocam. Sağ oluñız. Elbet, mına men aytıp keçkenim kibi, bizlerge, bizlerni er vaqtı çoq raatsızlay, raatsızlay tasil meselesi, raatsızlay tek ana-babalarnı degil de, ocalarnı da, raatsızlay umumen talebelerni. Bizlerni ne bekley? Siz bu yönelişte nasıl çalışmalar yapqan ediñiz? Birincide aytmaq isteyim ki, elbette, taa tünevine qadar men muavin olaraq çalışa edim. Ali Veli Selenzili muavin olaraq çalışa bilir ve bunen bizim tasilimiz toqtamacaq. Meni atarlar, başqasını ketireler, başqasını atarlar, amma bizim milliy tasilimiz ep devam etmek kerek. Onıñ içün biz qanunlarnen tanış olmaq kerekmiz. Elbette, böyle çabik suratta biz Pek çoq adımlar yapmaq kerekmiz, yañı qanun sistemağa ögrenmek kerekmiz ve yañı tasil sistemanı qurmaq kerekmiz. Rossiyadan bütün aletler kele, yani qanun taraftan aletler. Bu aletlerni biz mında, Qırımda devam ettirip, qullanmaq kerekmiz. Ve mesele şunda ki, yazıq, amma bir ay içersinde qırımtatar tasili boyunca bir alet qullanılmadı. Şimdi maña er kes ayta bilir, Lemara oca, sen ne yaptıñ bu künge qadar? O, biz çoq yaptıq. Bir, şu bir ay içersinde biz regional derslerniñ komplekti içün qanun leyhasını azırladıq. Biz tasil qanunı içine öz isteklerimizni kirsettik, yani berdik. Olarnı kirseterler ya da yoq, belli degil, amma qabul eterler ya da yoq, belli degil. Amma biz üç saife olaraq yazdıq. Em de devlet tili olaraq nasıl çalışacaq, em de tasil sistemasına aynı start şart şaraitlerde rus, ukraina ve qırımtatar tili kirmek kerek. Biz bilemiz ki, Rusiyada bütün tasil rus tilinde berile. Amma bizde böyle bir biz Tatarstan tecribenen tanışmız, Başkortostan ve başqa tamır tamır milletleri yaşağan devletlerniñ tecribenen tanışmız. Yazıq ki, Qırımda bu tecribeni böyle qabul etmek tarafdarlar pek az. Amma buna baqmadan bizim milletimizniñ de öz qolunda olğan bir aletler bar. Biz tilimizni saqlamaq içün, milliy tasilimizni saqlamaq içün Şimdiden başlap bu aletlerni qullanmaq kerekmiz. Siz mına bu aletler aqqında aytasız. Siziñ sesiñizde nasıldır men bir duyğu, öyle bir eyecan duyğularını sezem ki, ne bizniñ yarın birisi kün tilimiznen, inkişafınen bağlı biz kene telâş içinde bulunacamızmı? Bizni ne bekley aceba? Baqıñız, biz şimdi Cumhuriyetniñ qırqına yaqınlaşamız. Qırqına yaqınlaşamız, Konstitutsiya aldıq. Elbette, anda qırımtatar tili, devlet tili. Amma baqıñız, böyle bir şey bar, tasil sisteması tasil programmalarnen bağlı. Ve bu tasil programmalarnı Tasil nazirligi bermey. Er bir mektep Özü qura bu programmaları. Mekteplerge tek Rossiya standartları berile. Ve bu standartlarğa uyğun er bir mektep. Özleri programma yapalar. Öz programmanı yazacaqlar. Ders cedvellerini azırlaylar. Tek ders cedvelleri degil, oquv planlarını. Meselâ, birinci, dörtünci sınıfqa qadar nasıl fenler ögrenilecek, beşinci, doquzıncı sınıfqa qadar, onuncı, on birinci sınıfqa qadar. Onı qayd etmek kerek ki, Rusiyada milliy Tillerde tasil tek doquzıncı sınıfqa qadar. Amma Tatarstanda em on birinci sınıfqa qadar, em de aliy oquv yurtlarda bar, er yerde bar. Biz böyle fikirlerni kirsetmege çalıştıq, istedik, amma alâ da nazir bizim sektorımıznıñ, tasil naziri sektorınıñ tarafına iç baqmadı bu meseleden. Doğrudan da bir açıq böyle subet de olmadı. Ep yazı şekilde. Biz beremiz, qabul etilmey, biz beremiz, qabul etilmey. Ep böyle çalıştıq, amma men ayttım, tasil programmaları, er bir mektep tasil programmalarını azırlacaq. Bizim milletimiz ne yapmaq kerek? Yarından itibaren er kes, rus mektebi olsun, ukraina mektebi olsun, qırımtatar mektebi olsun. Bu mekteplerniñ yanında yaşağan ve bu mekteplerde tasil körgen ana-babalarnıñ balaları bazar ertesi künü öz qolunda ariza tutıp mekteplerge kiteler ve direktorlarğa böyle muracaat eteler, Biz isteymiz ki, bizim mektebimizde balalarımız qırımtatar tilini ögrensin. Ders olaraq ögrensin, fakultativ olaraq degil, çünki şimdi böyle işler başlandı, ukraina tili ders olaraq, qırımtatar tili fakultativ olaraq ya da iç olmaycaq deyler. Er kes talap etmek kerek. Talap etmesek, bir de bir mektepke qırımtatar tili kirmeycek. İşte men aytmağa isteyim ki, biz özümiz kerekli derecede, kerekli seviyede öz aqlarımıznı, milliy tilimiznen, milliy tasilimiznen belgili talaplarnı ögge sürmesek, onı kimse biz içün yapmaycaq. Yapmaycaq. Regional til aqqında ta Ukrainada men aytqan edim, biz epimiz çalışmaq kerekmiz. Mında kelgende kene aynı al, bir şey deñişmedi, kene biz seçecekmiz, kene biz talap etecekmiz. Amma baqıñız, biz talap etmesek, şimdiden başlap bir şey olmaycaq. Men qıymetli teleseyircilerge şunı da aytmağa isteyim ki, soñki vaqıtları mekteplerde ve tasil saasında çalışqan müessiselerde bir sıra yañı Rusiye qanunlarını ögrenüv, ögretüv, tecribesinen paylaşuv kibi mahsus böyle bir meşğuliyetler keçirile, treningler keçire. İşte bu meşğuliyetlerden bizni azırlağan bir levhamız bar. Biz bu levhanı baqamız da soñ ocamıznen beraber subetimizni devam etemiz. Uquq köşesi, böyle adlı leyhanı Mir halqara insan aqları ve serbestliginiñ qoruv kongressi taqdim etti. Qırımğa kelip, halqara cemaat teşkilâtınıñ vekilleri oca ve talebelerge Rusiye tasil qanunlarınıñ hususiyetlerini añlatacaqlar. Şeerniñ ocalarınen körüşüv keçirildi. Bundan evel olar talebelerinen subetleşken ediler. Naşı sotrudniki osushchestvlyali vo vseh şkolah lektsii dlâ şkolnikov. Poetomu kak bı v printsipe, nu, pravoobrazovatelnuyu takuyu deyatelnost mı uje vse, çto bylo vot posle prinyatiya referenduma dlâ uçenikov şkol, mı uje çitali im, nu, lektsii. Uquq köşesi leyhasınıñ multimedia bölügi de bar. Teşkilâtçılar bütün Qırım mektepleriniñ sitelerinde mahsus saifeler açıp, qanun ve uquqnen bağlı malümatnı yerleştire. Bu yerde onlayn şekilde adliyeciden sual soramağa da mümkün. Aqmescitniñ bir sanlı gimnaziyasınıñ sitesinde böyle bölük endi açıldı. Uluk prava, v obşem-to, obязан suşestvovatь v lüboy şkole, i eto pomogayet i rebâtam, i uçitelâm znakomitsa s novımi postupleniyami, s zakonodatelstvom, so vsemi, s obâzannostyami, s vozmojnostyami i tak dalее. To est bez nego, po-moyemu, şças obhoditsa ne možet ni odna organizatsiya, tem bolее şkolnaya. İlk olaraq Uquq köşesi Aqmescitteki 43-nci mektepniñ sitesinde fevral ayında açılğan edi. Halqara kongress öz yañılığını bütün Qırım mektepleriniñ sitelerine keçirmege niyetli. Ocam, mına şimdi bizler milliy tasil aqqında aytar ekenmiz, kitap, dersliklernen, umumen mekteplerimizni bu şeylernen taminlev boyunca nasıl çareler körüle? Rusiyede derslikler orta yerden çıqarılmay. Derslikler federal böyle cedvelge köre çıqarıla. Derslikler klassik derslikler, bir qaç neşriyat litsenziya ala ve bu derslikler bütün regionlarda çalışa. Subyektlerde ise Milliy tasil olğanı sebebinden, böyle milliy tiller olğanı sebebinden regional komponenti qoşula. Regional komponenti qoşulsın dep, regional dersliklerniñ komplekti azırlana. Bu komplekt orta yerden çıqmay, pek ağır bir protsedura bar. Eger normal şekilde, normal şaraitlerde baqacaq olsaq, bu protsedura nasıl yapıla? Büyük bir programma bar, meselâ, qırımtatar tilinde tasilniñ inkişafı beş yıllıq ve anda para ayırılğan. Bu yıl, meselâ, bir bir de bir yerde bu dersliklerni çıqarmaq, başta tercime etmek, soñ neşriyatqa alıp barıp çıqarmaq ya da tek qırımtatar tilinden, ukraina tilinden olsun dersliklerni yazmaq iç bir para ayırılmadı. Men qaç kere nazirge bu protseduranı berdim, amma yazıq ki, bu protsedura böyle de canlanmadı. Çünki onı neşriyatqa bermezden evel konkurs yapmaq kerek, Ekspertiza keçirmek kerek. Ekspertiza böyle qolay degil, dört taraflı ekspertiza. Onıñ içün böyle bir protsedura, menim fikrime köre, birinci sentâbrge qadar iç bir derslik çıqarılmaycaq ve tercime etilmeycek. Men aytmağa isteyim ki, şu anda em tasil saasında olsun Başqırtistan, olsun Tataristan, bu cumhuriyetlerdeki tasil saasındaki bütün bu inceliklerni, elbette, bizim ocalarımız, bizim yolbaşçılarımız ve tasil saasında çalışqan insanlar, ekspertler, alimler, tercimanlar, naşirler, neşirciler degeni kibi, işte bular bunıñ etrafında çalışmaq kerekler. Ögümizde tatil ayları olğandan faydalanıp, elbette, bu meselelerni çezerler, birinci sentâbrge qadar, belkim, bazı bir şeylerni elimizde etken kibi olurıq. Ocam, işte, bizlerni ileride daa neler bekley, nasıl bir zorluqlardan, qıyınlıqlardan keçmege mecbur olacamız, siziñ fikriñizce? Siz endi qırımtatar tasili saasında yaqından çalışqan yabancı insan degilsiz, bütün bu inceliklerni bilesiz, em tecribeñiz bar, em bilgiñiz bar, degeniñ kibi. İşte, ileride bizler ne yapmaq kerekmiz? Men kene de tekrarlamaq isteyim, Qanunlar bar. Bizim elimizde alet, bu ana-babaların arizaları. Ve ana-babalar kimseden qorqmayıp, kimseden utanmayıp, o arizalarını yazıp, müdirlerge berip, anda qayd etmek kerekler ve kontrol şekilinde baqmaq kerekler. Meselâ, Rusiyada beş bala bar, endi sınıf açmaq aqları bar. Beş bala, qanun boyunca, onıñ içün, mağa köre, şimdi bütün aletler bar, amma Ukrainadaki alğa kene oğramayıq dep, biz, aldın almaq biz şimdiden arizalar yazmaq kerek. Şimdi, mına, aprel ayı, aprel ayı bite, birinci mayıstan başlap, er kün, er kes yazmaq kerek. Yazmasaq, Milletimiz beş yıl içinde yoq olacaq, çünki böyle fikirler kite. Nege kerek sizge programmalar yazmağa? Siziñ tasiliñiz belki yigirminci senesine qadar yaşamaz, belki yoq olur. Amma biz oña imkân bermemek kerekmiz. Yaşatmaq kerekmiz. Yaşatmaq kerekmiz. Ne içün? Er kesni, duşmanlarğa bayram çalmayıq, toy yapmayıq. Öz işlerimizni yapayıq. Qıymetli teleseyirciler, bizim bugünki programmamızda belli alim, Dotsent, filologiya ilimleri namzeti Lera Lenara ocam Selindeli bulundı. İşte, ilerideki programmalarımızğa da biz eminmiz daa qoşulırsız, kelirsiz. Studiyamızğa kelgeniñiz içün çoq teşekkürler. Sağ oluñız. Sizlerge malüm olğanı kibi, er yıl añane olaraq mayıs ayınıñ tatil, yani bazar künleri, raatlıq künleri añaneviy Qıdırlez bayramı ötkerile. Bu sene de Qırlıdırlez bayramına büyük azırlıq körüle. Bu azırlıqlar çerçivesinde azırlanğan levhamıznı seyir etiñiz. Añaneviy olaraq Bahçisaray rayonında ötkerilgen Hıdırlez bayramı Aqmescit-Bahçisaray yolunıñ yigirminci kilometrinde ötkerilecek. Bayram tedbirinde, tahmin etkenlerine köre, onlarnen biñ insan Qırımnıñ çeşit regionlarından ve Tatarstandan kelgen musafirler belgilene. Bu kibi meseleler teşkiliy komitet toplaşuvında etraflıca muzakere etildi. Здесь разработаны очень много мероприятий для того, чтобы люди пришли здесь и отдохнули, и именно в национальном крымско-татарском стиле. Bayram tedbirleriniñ halq ustaları, ressam ve çelmekçiler nağışçılarnen beraber qırımtatar milliy yemekleriniñ taqdim etecek. Bundan da ğayrı, Hıdırlez bayramında at çapularınen beraber milliy küreş yarışları keçecek. Musafirlerge büyük kontsert programması numayış etile. Мы постараемся, чтобы главный акцент был сделан на крымско-татарских видах спорта, куреш, на крымско-татарской коннице, на скачках, на том, чтобы регионы Крыма, которые отличаются разными своими абсолютно бытом, традициями, могли представить полноценно вот свою культуру каждого региона. Чтобы все-таки концертная программа была очень такой фольклорной, направленной все-таки на развитие нашей вот культуры, музыки. Ну, постараемся все сделать традиционно крымско-татарским. Bayram tedbirlerini mayıs üç kününden saba saat ondan başlap, aqşam saat altığa qadar devam etecek. Musafirlerni bayramğa ketirmek içün Hıdırlez belgisinen mahsus avtobuslar devamlı qatnaycaq. Bu yerde bütün meydanlıq Wi-Fi internet çalışması belgilene. Hıdırlez bayram tedbirlerinen bağlı bazı bir yerlerde çeşit türlü fikirler bildirile. Matbuatta, sotsial internet vastalarında, umumen bazı yerlerde vatandaşlarımız kerekmey böyle kibi bayram ötkermege. Bazı yerlerde aytalar, yoq, biz onı ötkermek kerekmiz, biz milliy birligimizni köstermek, biz ne derecede yüksek seviyede bir halq olğanımıznı tasdıqlamaq kerekmiz. Bizler eñ ağır yılları, sürgünlik yılları. Sürgünlik yırlarınen beraber yaşap keldik, inkişaf ettik. Biz endi Qırımda yaşar ekenmiz, Vatanımızda, Vatan bizimki. Biz Vatanda tek sürgünlikten qayttıq degil, biz Vatanda yaşamaq içün, öz aqlarımıznı talap etmek içün küreşmek ve yaşamaq içün keldik. İşte, keliñiz, bu bayram tedbirini de bayram degil de, milliy birlik kününe azırlıq olaraq köstereyik. Çünki ileride 18 mayıs matem tedbirleri de bar. Biz eminmiz, bu tedbirlerni bizim halqımız daa yüksek seviyede ötkerirler. Bu künleri, qıymetli teleseyirciler, bizim cemaatçılığımız daa bir alicenap insan, fedakâr qadın Veciye apte Kaşkanı 80 yıllığınen hayırladılar. Biz de Veciye aptemizni çoq sayamız, ürmet etemiz ve onı da hayırlaymız. Gül desteler, sıcaq ağuşlar ve samimiy hayırlavlar. Aqmescitte doğğan kününi qırımtatar milliy areketiniñ eñ faal iştirakçilerinden birisi Veciye Kaşka qayd etti. Yaşlar, elbette, hayırlı olsun. Epimize hayırlı olsun, böyle insanlarımız bugün yanımızda olğanını destek eteyik, bir-birimizi seveyik, bir-birimizden memnün olayıq, birlikni saqlayıq. Musafirlerniñ arasında Meclis azaları, Qırım musulmanlarınıñ müftisi Veciye hanımnıñ dost ve safdaşları bar edi. Men o, men dost ne içün ayta almayım, o bizim pervootkri, birinci Qırımğa kelip, qırımtatar halqına yol açmaq içün çalışqan insanlar. Olar dostluqtan da da büyük bizler içün. Bu nazik, lâkin aynı zamanda ğayet cesür qadın Qırımda ötkerilgen er bir narazılıq aktsiyalarında iştirak etken edi. Veciye hanım on yaşında olğanda onıñ ailesi Qırımdan sürgün etilgen edi. Bütün ömürini bu qadın öz halqınıñ aq-uquqlarını qorçalamaq ve onı ana-Vetanına qaytarmaq içün küreşti. Bugün 80 yıllığını qayd etkende Veciye Kaşka ilk sefer beyaz marama taqtı. Dülber, nazik ve eñ esası, özüni yaş kibi duya. Özüñizni nasıl duyasız? 18. Yürek qartaymay eken, balam. Lâkin 80 yaşına keldik, 50 yıl milliy arekette küreşkenim bugün, 45 yıl Vetanda yaşağanım, bunıñ arasında da bu 80 yaşı qoydılar, balam. Bugün Veciye Kaşka onı sevgen ve daima ürmet etken qoranta ve dostlar arasında. Böyleliknen milliy areket veteranı öz 80 yıllığını qayd etti. Veciye qartanamızğa baqiy sağlıq, uzaq ömürler tileymiz. Sağ ol ve bar oluñız! Bugün qırımtatar cemaatçılığı belli şair, fedakâr insan Seytumer Eminni hatırlay. Seytumer Emin, cenkâver insan olmaqnen beraber bizim qırımtatar edebiyatında, poeziyasında ayrıca yer aldı. Çünki Seytumer Emin Albatta, Bağçasaray vilâyetinde doğdı. Doğmaqnen beraber ömür billâ cenk çarpışmalarından keçti. İcat etti. Çoqtan-çoq büyük eserler yazdı. Onıñ alicenap yazğan şiirleri bugün de Vatanımızda bizim oquyıcılarımızğa taqdim etile. Bugün Albatta, onıñ doğğan köyünde Seytumer Eminniñ hatırasına bağışlap abide açıla. İşte, siz körgeniñiz kibi, bu yerde mahsus levhalar içerisinde bizim vatandaşlarımız, cemaatçılığımız toplap, onı hatırladılar. Bu yerde onen beraber onıñ yaşağan evi, onıñ kezgen mallelerinde cemaatçılığımıznen beraber yerli insanlar, bizim şairlerimiz, medeniyet erbaplarımız, işte, bu yerde körüştiler. Seytumer Eminni hatırladılar. Biz de onı hatırlaymız. Hatırlaymız, men Seytumer Eminnen beraber defalarca körüşken levhalarnı hatırladım. Ve sizlerge de bu levhalardan küçük bir nümüneni taqdim etem. Bazı bir şeylerde aytalar, Anna, böyle yaşaycağımıznı bilgen olsaq, böyle olacağını bilgen olsaq, Qırımğa da kelmez edik, asıl bu işnen de oğraşmaz edik, deyler. Bu yalan şeyler. Böyle tüşünmek mümkün degil. Bizge oqumaq kerek, zenginleşmek kerek, taqat cıymaq kerek, alimlerimiz olmaq kerek. Er şeyni bir kereden yapamaymız. Bir yılda olmay. Devletler yüzyıllarnen, asırlarnen qurulğanlar. Belkim bir kün ola, Qırım yarımadası bizim devletimiz olur. Ayırda devletimiz olur. Bu şeyler bir künde yapılmay. Elbet, biz Seytumer Eminni unutmadıq, em unutmaycamız. Çünki onı unuttırmağan eserleri, şiirleri bizde bugün yaşay. Biz onı oquymız, ögrenemiz ve yaşaycamız olarnen beraber. Bugünki programmamıznı men mahsus onıñ bir dört satırınen yekünlemey isteyim. Eminim, sizler de begenirsiñiz. Sen olmasañ, kim eşitir Vatan degen sesimni? Sen olmasañ, men ölgen soñ kim hatırlar neslimni? Sen olmasañ, aziz halqım, kimge kerek bu dünya? Sen olmasañ, cesur halqım, öksüzim men Qırımda. Keliñiz, vatandaşlar, özümizni öksüz olaraq is etmeyik. Hayırlı aqşamlar! Cümlemizni nevbetteki quvançlı aftalar beklesin.